Wakil Gubernur Lampung Husnudia Halim pingsan usai memberikan sambutan dalam kegiatan di Hotel Novotel Lampung Senin siang 25 Mei 2021. Kepanikan terjadi saat sesi ruangan sempat panik. Nuni sapaan akrab Wakil Gubernur Lampung tak sadarkan diri. Ajudan dan pihak panitia acara kemudian dengan sigap mengevakuasi Nuni menggunakan kursi roda. Meski begitu, pihak panitia acara dan jajaran ajudan dengan sigap melakukan evakuasi menggunakan kursi roda. Nuni kemudian langsung dibawa ke dalam mobil dinas untuk dilakukan penanganan lebih lanjut. Belum diketahui secara pasti penyebab pingsannya Nuni, namun diduga Nuni mengalami kelelahan. Saat memberikan sambutan, ia juga sempat beberapa kali batuk. Nuni juga sempat menyampaikan kode bahwa dirinya kini tengah mengandung. Leo Dampiari melaporkan.